Namaskar. E nou re asiz dan nou satsang. Mano Maharaj pe donn gran lansegnman, Ved. Poojitam yashanam nityam, balamurjam cha yachhati, apoojitam tu tadbhukta mubhayam nashavedidam. Pran enn nouritir rafine e pir, li pou donn lafors, lenerzi. Enn nouritir pa rafine, pa pir, li andomaz lafors, lenerzi. Anfet, li detrir lasante. Get sa. Mano pe koz lor nouritir. Nouritir, enn gran zafer sa pou nou. Li pa zis pou nou, et imin, me pou tou kreatir dan sa lemond la. E sak kreatir, li ena so kalite nouritir ki li pran. Ki kalite manze li manze, sa zot swazir li, kouma zot gagne, kouma zot kapav, kouma zot kone. Parski bann la pena bouddhi, intelek, zot pena lespri. Nou, nou enn et imin. Samem ki inn separ nou ar zanimo, zwazo, bann lezot. Parski nou ena bouddhi, Bondie inn donn nou zoli kado. Inn donn nou bouddhi, intelek, inn donn nou lespri, inn donn nou subconscious mind, dan nou lang, nou dir li chit. Pli tar nou kapav koz lor chit, ki vedir subconscious mind. Alor, Mano pe dir, pran enn nouritir rafine, pir, ki li pou fer ou dibien. Li pou fer ou gagn bonn sante, bonn sante. Mintnan, konbien dimoun dir, zot abitie koze, mwa, mo pran enn bon nouritir mem, mwa, mo manze bien mem, mwa. Me isi, li bon ki nou asiz pou enn ti minit, nou aret pou enn ti minit, nou pans enn ti kou, letan Mano pe dir, pran enn nouritir rafine e pir, ki li oule dir par sa? Toudabor, les nou get enn ti kou. Atharvaved, Kand nimero 8, Sukt nimero 3, Mantra nimero 15. Bondie pe donn lord pou lerwa. Om. Paurusheyena kravisha samang te yo ashvyena pashuna yatughanah yo adhyaya bharati kshiramagni tesha shirshani hara sapi vrishcha. Bondie ki pe koze la, dan nou Atharvaved, get ki Bondie pe dir avek lerwa. O lerwa, si kikenn pe manz laser dimoun, laser seval, vas e dot zanimo, donk, pa kit li, pini li. Seki pe touy vas, li pe fer krim, parski dile vas pe diminie. E si dile vas diminie, dimoun pou soufer. E veye, personn pa manz laviann zwazo dan to pei. Pa ou, pa mwa, pa kikenn inn dir sa la. Bondie ki pe donn lord pou lerwa, li pe dir, vwala koumsa. Alor, li bien, bien kler la, bien, bien kler, laviann, laser, pa bon. Parski si pa touy zanimo, ou pa pou gagn laser, ou pa pou gagn laviann. Dan Yajurved, sapit nimero 3, mantra nimero 37, Bondie pe dir ankor: O dimoun, pa touy zanimo. Mo'nn met zanimo lor sa later la pou zot servi li, itiliz li. Li protez zot. Donk, zot osi proteze par li. Mo'nn met sa akoz zot mem. E koumsa, ena boukou mantra dan Yajurved. Koumsa inn ale mem. Koumdi koze, enn seri mantra dan Yajurved, get dan Atharvaved mem, konbien mantra. E get dan nou Upanishad, sirtou Chandogya Upanishad. Ahara shuddhau sattva shuddhihi, sattva shuddhau dhruva smritihi. Ahara shuddhau. Si ou ahara shuddhi, si ou nouritir prop, ou sistem lekor mem pou vinn prop. E letan ou sistem lekor pou vinn prop, pou ena rajogoun dan ou, pou ena sa verite la, sa bonn kalite la dan ou. E apre, ou lespri pou vinn prop. E kan lespri vinn prop, otomatikman, bann panse pou vinn prop. E letan bann panse pou vinn prop, ou parol pou sorti prop. E kan parol pe sorti prop, li swiv avek ou aksion osi pou prop. Me premie, ou nouritir. Nouritir mem la. Zordi, kan ou fer enn bon linvanter, ou gete, nouritir mem ki pe donn nou bonn sante, ouswa nouritir pe gat nou sa, gat nou lasante. Laplipar bann maladi pe vini akoz nouritir. Ankor ena diskision lor la la, koronaviris inn vini avek zanimo mem. Manz tou kalite zanimo. Diskision pe ankor al lor la, nou pa kapav, e nou pa kapav dir 100% samem rezon la. Me seki nou le dir, laplipar maladi, li vinn akoz nou pa konn pran nouritir. E si nou konn pran nouritir, nouritir li enn remed. Nouritir li enn medikaman mem. Fode nou konn pran li. Nou tistom kasyachid dhyanadhya caiva tathantara, na caivadhyashanam kuryanna cocchishtah kvachid vrajet. Pa donn personn manze restan, ni manz manze restan kikenn. Pandan pe manze, fode pa aret arete, e fode pa manze tro boukou, plis ki bizin, avek labous restan, avek lame restan, pa manz manze. Manu Maharaj pe dir isi, ou trouve, manze restan pa bon. Ni manz manze restan pou kikenn, ni ou, ou donn ou manze restan pou kikenn, ni ou pran kikenn so restan, li pa bon. Parfwa nou kone, enn mama, parfwa enn papa, telman li pe gat so ti zanfan, li pe gat so ti baba, so ti bebe, li pe manze, li pe donn li. Parfwa ti bebe la inn manze, lerla li si li manz li. E isi, Manu pe defann, pe anpese. Pa bon, pa fer sa. Apre, ena lozik osi ladan. Fer koumadir enn personn, enn lexanp, li enn malad tiberkiloz, ou pe manz so restan. Ena bann maladi kontaziez, e si ou pe manz so restan, definitivman maladi la pou sot ar ou, ou si ou al atrap maladi la. Otan ke posib, bizin evite, evite. Al donn bizou, may likou, donn bizou. Sa pa nou kiltir. Pa nou kiltir. Ena problem ladan. E get aster la, par fors, avek sa COVID-19 la, pe gard enn distans, social distancing, enn minimum 2 met distans. Alor, koumadir fode koronaviris vini, lerla ki nou gard sa respe la. Wi? Donn lame tousala, be, li pa nou kiltir e pa konseye. Alor isi, li bien kler, pa manz manze restan pou kikenn, ni donn ou restan pou kikenn. E ankor zoli, deziem zafer, seki Manu Maharaj pe dir, letan pe manze, fode pa ou aret arete. Ena sertenn personn ena sa labitid la, li pe bien manze la, li arete, apre pa kone ki li pe gete, ouswa so kamarad pe koz ar li, ouswa li pe telefone, apre li manze, li pe dir ou li pa bon. Kan ou manze enn sel, ale. Ou lapeti la, ou pe manze bien alez. E ou pa pe ofans sa nouritir la. Lafwa pase nou ti pe dir, Annapurna Devi sa, se enn mama sa, nouritir, bizin respe li. Apre, ena enn lot zafer, Manu pe dir, avek labous restan, ou pe mars-marse. Avek lame restan, ou pe mars-marse. Pa bon ditou. Tousala bann bonn manier ki nou bizin aprann. Ou'nn fini manze, ou al lav ou lame, lav ou labous. Ou'nn fini manze, e ou ankor pe, ou debout, ou mars-marse, ou lame ankor restan, ou pe al koz ar kikenn, pa bon ditou. Alor, nou bizin aprann sa bien. अनारोग्यमनायुष्यं स्वर्ग्यं जातिभोजनम्। अपुण्यं लोकविद्विष्टं तस्मात्तत् परिवर्जयेत्। Manze plis ki bizin, li gat lasante. Li fer lavi dimoun kourt. Li donn maler. Li pa fer okenn dibien pou kikenn si manz boukou. Lekontrer, piblik riye e kontray sa dimoun gourman la. Donk, fode pa manz tro boukou an exse. Koumdi koze, tou dimoun kone sa. Pa manz plis ki bizin, an exse. Kari la bon, meni la bon, me bizin kontrol lalang. Plito kontrol lespri. Problem avek lespri mem, koumadir pa pe ase. Manze, manze pe ale mem, ziska inn chok, ziska kot lagorz, apre pa pe kapav, ou al rann li. Kifer ou manz otan? E ladan seki mwa nou pe dir, bann dimoun seki manz tro boukou, so lavi kourt. E bann dimoun seki manz mwins, so lavi long, long vi. Ena boukou dimoun pans lanver. Mo manz boukou, mo gagn boukou lafors. Li pa sa. Ou manz boukou, ou pou malad, ou pou gagn problem. Bann dimoun manz boukou, li pou mor vit. Li koumsa sa. Ek la ou trouve pe koz nouritir pe vini mem, vini mem, Manou, e lor la, Manou pe explike apre nouritir, lafwa pase osi, nou ti ekout Manou, nou ti ekout Manou Maharaj, ti pe dir, avan e apre manze, fer achamaniya. Achamaniya vedir trwa fwa, enn tigit, tigit delo, enn valer enn kwiyer delo. Ale, les nou dir ou pe bwar trwa kwiyer delo. Om amritopastharanamasi swaha. Om amritapidhanamasi swaha. Om satyam yashaha shrirmayi shri shreyatam swaha. Trwa fwa. Sa li bien, bien bon. E li ena so rezon det. Manou pa pe dir sa pou nanye. Alor, upaneyya guru shishyam shikshayed shauchamaditah. Acharamagnikariyam cha sandhyopasanamev cha. Guru, profeser. Gurudev, apre fer seremoni Yajnopavit, toudabor li montre so disip dan Gurukul, shaucham, acharam, tou le matin. E dan lapremidi fer yajna havan. E li montre so bann shishya, so bann disip, kouma fer sandhya upasana. Ena de trwa bann mo teknik ladan, li bon ou konn li. Alor, Manou pe dir, letan Guru, linn fini fer seremoni donn janev, nou ti pe koz sa yer, janev. Enn difil, ena trwa difil ansam, ena so nin tou lor la. Alor, samem apel Dianev, samem apel Yajnapavitam, li apel Upanayanam, Djandjemou, Djandemou, koumsa, ena boukou mo pou li. Me Dianev popiler dan Moris, nou pe servi mo Dianev. Alor, letan gourou fer seremoni Dianev, e sisya, disip, inn met sa Dianev la, toutswit, li koumans montre li trwa, kat zafer. Toudabor, montre li Shaucham, enn mo teknik. Shaucham vedir propte exteryer e propte interyer. Propte exteryer vedir bizin gard sa lekor la prop, begne, tanzantan lav lame, lipie, figir. Gard lekor la touzour prop. Enn minimem de fwa par zour bizin begne. Dapre Manou. Ek interyer mintnan, kouma pou gard interyer la prop? Avek delo nou pe begn sa lekor la, oke, lekor la, nou pe gard li prop, lame, lipie prop. Andan, sa interyer la, kouma ou gard li prop? Ou gard ou interyer prop kan ou koz vre, kan ou pe pans bon zafer, ou pa pe pans negatif, ou pe pans pozitif, ou pe pans kouma pou ed limanite, ou pe panse kouma mo pou fer seva, rann servis mo gourou, fer seva, kouma mo pou gard mo gouroukoul prop, mo lekol prop. Antouleka, tou bann bon panse pozitif mem. Avek sa, definitivman, interyer pe vinn prop. Sa apel Shaucham. Deziem, li dir Acharam. Acharam vedir touzour ou bizin gete sak travay, sak aksion seki ou pe fer, eski li kote laverite, li kote lazistis, eski mo pe fer sa travay la, mo pa pe al fer kikenn ditor la? Bon, mo pe fer sa travay la, eski dharm pa pou blese? Mo pe fer sa travay la, eski mo gourou pou kontan? Ouswa non? Lerla ou pou fini kone, ou bizin mars enn fason, ou azir, ou travay, kanmem ki ou pe fer, sa apel Acharam. Apre, gourou osi pou montre, vwala, to bizin konport twa koumsa. Vwala, to bizin travay koumsa. Vwala, kan to pou zwenn to paran, to koz koumsa, to bizin enn respe, kan to pou trouv bann gran, to respe zot, to dir zot namaste, namaskar. Alor, sa bann manier ki pou servi kan sorti depi Gurukul. Aprann sa bann bon manier la, sa bann bon kalite la, e inkilke sa dan oumem. Alor, sa apel Acharam. E bizin konn debrouye dan lavi. Apre, inn dir fer yajna hawan. Sa wi, ou trouve tanzantan, sa mo la pe vini repete, yajna hawan, fer yajnam, yaj, hom, hawan. Alor, fer li. Gramatin tanto bizin fer sa. Fer sandhya. Sandhya vedir fer enn meditasion. Lematin, avan soley leve, ziska soley pe leve. E dan lapremidi, kouma soley kouse, avan lanwit vini, ou pe fer ou meditasion, ou pe fer ou priyer, ou pe fer ou prarthna, ou pooja, ou sa apel sandhya. E koumsamem, upasana. Upasana, extra sa mo la. Sandhyopasanameva cha. Mo nou pe dir, fer sandhya e fer upasana. Savedir upasana, li enn tipe diferan. Upasana vedir ou asiz pre kot Bondie, ou asize, me ou pe fer enn vizion, ou pe asiz pre kot Bondie, ou pe admir Bondie, ou pe pran tou sa bann kalite extraordiner seki Bondie ena. E ou kapav asiz kot enn gran pandit, kot enn gran bhakt devo, kot enn swami, kot enn om spiritiel, ou asiz kot li, ou pe pran sa vibrasion, sa lenerzi, seki li ena la. Sa ki apel upasana. Ou asiz pre ar li pou gagn seki li, li posede. Sa saler, sa lenerzi pozitif ki li ena la. Sa ki apel upasana. E upasana ena boukou signifikasion, kouma koze doub, trip, boukou kalite signifikasion, e tou zoli. Mo pe pans enn ti kou Ramayan. Ramayan, se enn gran liv literatir spiritiel. Nou tou nou kone sa. Ena enn plas kot Sri Ram, Ravan inn lager, Sri Ram inn resi zet Ravan. Ravan pre pou mor. Sri Ram, Lakshman, zot tou, Hanuman, zot tou inn koumans al pre ar Ravan. Ravan inn tom lor later, an longer, li lor later. Letan inn al laba, kanmem sa so lizie ouver, inn trouv Ram inn vini, Lakshman inn vini, Hanuman, zot tou inn vini. Li dir avek Ram, Ram, mwa, mo ena lafors mo pep, mo ena lafors fizik, mo ena lafors larzan, mo ena lafors lor. Anfet, mo pale an or, mo ena lafors diaman, mo ena lafors ledikasion. Me twa, mo kone to pena nanye, twa. Twa, to res dan danbwa, manze osi to pena. E mwa, mo ena lafors nouritir. Tou kalite nouritir mo ena, tou kalite manze. Twa, manze to pena, to res dan danbwa. Twa, to'nn zet mwa. Dir mwa enn ti kou, twa, ki lafors to kapav ena, twa? Sri Ram dir li, Ravan, ekoute, twa, to ena tou sa lafors ki to'nn dir mwa la. Mwa, mo ena enn sel lafors, enn lafors. Mo lafors li, adhyatma bal. Lafors spiritiel. Enn sel mo ena, samem mo ena. E la, Ravan osi enn gran intelektiel. Ravan dir, wi, mo dakor ar twa. Mo dakor. E li vre. Si enn personn ena sa lafors spiritiel, li ena sa konesans spiritiel, vreman, limem for. E Bondie pou kontan limem. E dan samem Ramayan, nou trouve Ravan ti enn gran bhakt pou Shivji, pou Mahadev. E Shri Ram osi enn gran bhakt pou Shiv, Mahadev. Me selman, kifer Shivji pa'nn protez Ravan? E Ravan, gran gran stotr, Shiva Tandavam, mo'nn deza tande, sa inn konpoze sa. So prop konpozision, ki pe sante laglwar pou Shiv Mahadev. Me Shiv pa'nn protez li. Definitivman, Bondie pa pou protez rakshas. Bondie, li pou protez so devo. Li pa pou protez demon, li protez devo. Alor, samem lafors apel, atraver upasana, nou gagn sa lafors spiritiel, sa adhyatm bal, lafors adhyatmik, shakti, nou gagn li atraver upasana. Selman sa bann teknik, gourou mem pou montre sa. Akoz sa isi, mwa nou pe dir, gourou pe montre, gourou montre kouma fini pran janev, pran yajnopavit, li montre shaucham, acharam, yajna havan, tou bann disiplinn, sandhya vandana, upasana. Vwala. E nou met enn ti poz, nou pou kontigne apre. Om Shanti, Shanti, Shanti.